Selain daripada itu apa? Katanya mautun ajil, baik mati dengan segera. Maknanya tak ada baiknya dah kalau orang tak punya akal fikiran yang waras, tak ada teman yang baik, tak ada adab, dan tak ada sikap untuk banyak diam. Demikian, akal itu bukanlah hanya sekedar otak yang ada di kepala, tetapi yang dimaksudkan akal itu adalah pemahaman terhadap hal-hal yang benar lalu diikuti. Itulah akal yang sebenar. Oleh hadza kata penulis di sini ada mengatakan al-aqlul kamil, akal yang sempurna itu adalah al-asl alladhi tansha'u anhu al-khisal al-hamidah. Akal itu adalah asal kepada sesuatu yang dapat melahirkan sifat-sifat yang baik dan sikap-sikap yang baik dan juga menjauhkan seseorang daripada ar-radha'il, daripada sikap-sikap dan sifat-sifat yang hina. Itu akal. Dengan demikian bila di dalam Al-Quranul Karim didapati firman Allah Subhanahu wa taala tentang golongan kaum kafirin, ada mengatakan lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Kalau kami di dunia dahulu mendengar dan kami di dunia berakal, maksudnya menggunakan akal fikiran untuk menerima kebenaran, beriman kepada kebenaran. Pada saat itu mereka mengatakan andai kami berakal. Walaupun di dunia mereka diberi akal oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin di dunia dia seorang profesor, mungkin di dunia dia seorang yang dihormati, seorang profesional. Tetapi bila akal fikirannya tidak membawa kepada kebenaran untuk diikuti setelah mendapatkan bimbingan dan nur yang diturunkan oleh Allah, maka di sini tak ada guna pada akal fikirannya. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Mereka itu umpama binatang ternak, kata Allah, bahkan lebih hina daripadanya. Oleh sebab yang demikian, perlu kita memahami bahawa akal adalah anugerah paling besar diberikan oleh Allah, maka gunakanlah untuk membawa diri kita mengambil sikap yang baik dan membuang sikap yang tidak baik. Barulah kita akan dikatakan berakal. Disebutkan di sini bahwasanya orang yang paling teramat berakal dalam hal ini adalah junjungan Nabi Muhammad SAW, di mana beliau berhadapan dengan satu cabaran yang besar, berhadapan dengan orang yang punya akal tapi tak guna akal. Pada masyarakat jahiliyah dahulu yang menyembah berhala, menyembah Tuhan buatan tangan mereka sendiri. Mereka diberi akal tapi bikin Tuhan dengan tangannya sendiri lalu disembah. Maka baginda berhadapan dengan orang-orang yang seperti ini di zaman jahiliyah dan beliau hanya seorang sahaja. Bagaimana akan berhadapan dengan sekian ramai orang yang sesat pada ketika itu untuk berhujjah dengan mereka? Satu akan lawan sekian ramai,
pastinya memerlukan kepada kekuatan akal untuk berhujjah dan berdalil. Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mampu berhadapan dengan mereka, apapun hujjah yang dikedepankan oleh mereka akan dijawab oleh baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Di antaranya adalah apa yang pernah dikatakan oleh baginda Rasulullah kepada Khalid ibn Walid ketika datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan hasrat untuk memeluk agama Islam. Mengucapkan salam kepada baginda Rasulullah dan dijawab salamnya sambil Nabi tersenyum. Kemudian Khalid mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Mengucap 2 kalimat syahadah. Wa qala lahu ta'al. Nabi mengatakan kepada Khalid, datang kamu kemari, dekatlah pada aku. Maka Nabi bersabda, alhamdulillahilladzi hadaka. Segala puji bagi Allah yang memberi petunjuk padamu. Kemudian qad kuntu ara laka aqlan rajautu an la yuslimaka illa ilal khair. Saya ini sudah tengok pada dirimu kalau kamu punya akal. Dan saya berharap akal kamu itu membimbing kamu pada kebenaran. Yani akal akan bermakna bagi seseorang kalau membawa seseorang itu kepada kebenaran. Kalau tidak, maka akalnya tak berfungsi bagi orang tersebut. Lebih daripada itu, ada orang dia berakal, ketika dia berhadapan dengan masalah, dia minum arak untuk menghilangkan fungsi akal. Patutnya masalah itu difikir cara solusinya macam mana. Kalau kita tengok orang-orang yang tidak beriman, kalau tension, stres, apa semua, dia pergi bar minum whisky. Katanya untuk kasih hilang stres. Mana ada orang yang dikatakan lebih tidak berakal daripada orang yang menghilangkan akalnya sendiri dengan minum arak. Faham dong? Walaupun yang minum arak ini dia pensyarah kat university ke atau siapapun juga. Macam mana boleh minum minuman yang boleh menghilangkan fungsi akal? Baginda Rasulullah SAW dituduh hilang akal, dituduh gila, disebabkan oleh kerana mendatangkan ajaran mengajak beriman kepada Tuhan yang satu. Mereka mengatakan macam mana Tuhan banyak boleh dijadikan satu? Kata mereka, mereka tak fikir yang memperbanyak Tuhan itu kan mereka sendiri. Bukan Tuhan yang bagi tahu Tuhan itu banyak. Mereka create banyak Tuhan. Lalu mereka yakini Tuhan itu banyak. Kata baginda Rasulullah SAW, ayuhan nas qulu la ilaha illallah. Wahai sekalian manusia, katakan tiada Tuhan selain Allah. Dikatakan Nabi gila. Maka Allah Subhanahu Wa Taala ni'mati rabbika bimajnun. Katanya nun. Ini apa namanya huruf muqatta'ah, demi qalam dan apa yang mereka sudah catat, yakni malaikat. Sesungguhnya engkau wahai Rasulullah Muhammad dengan nikmat Tuhanmu bukan gila. Yani ketika dituduh gila, maksudnya hilang akal, Allah sendiri yang menafikan. Dia tidak gila. Maknanya apa? Kalau dinafikan oleh Allah, dia adalah sangat berakal. Di sini Allah memuji kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam betapa lengkapnya cara berfikirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diterjemahkan cara berfikirnya Nabi dalam beberapa keadaan dan garis panduan daripada kecerdasan akal baginda Rasulullah tidak dipengaruhi oleh emosi. Garis panduan, akal boleh berfungsi sehat kalau tidak didahului dengan emosi. Kalau seseorang emosi, separuh daripada kewarasan akal akan tertutup. Oleh sebab itu dihadapkan oleh seseorang yang datang kepada baginda Rasulullah mengatakan, ya Rasulullah, izinkan saya untuk berzina. Seorang anak muda.
Sahabat Nabi yang ada di sekeliling Nabi marah, mahu meluahkan marahnya kepada anak muda tadi. Nabi halang. Dia mendahulukan emosi. Sahabat waktu itu geram sebab mendahulukan emosinya. Daripada satu sisi, memang macam mana boleh ada orang berpikir dia minta izin untuk berbuat zina? Bukankah kalau orang nak berbuat maksiat itu senyap-senyap? Bukankah orang nak berbuat maksiat itu tak bagi tahu kepada orang? Mana ada orang nak berbuat maksiat akan bagi tahu kepada orang lain? Jadi sahabat melihat daripada mata kasar seperti itu. Baginda Rasulullah SAW menyikapinya dengan tenang, tidak emosi. Dan ingin mendidik kepada para sahabat, memberitahukan bahwasanya sikap emosi dalam menyelesaikan masalah tak akan menyelesaikan masalah. Bahkan dikhawatirkan menyikapi sesuatu dengan hilangnya separuh daripada fungsi akal justru akan memburukkan keadaan yang akan diselesaikan. Kalau seorang badui datang kepada Nabi SAW, kemudian dia meminta satu pemberian dengan cara yang kasar, dengan tarik serban Nabi, kemudian dia meminta pemberian kepada Nabi dengan cara kasar. Sahabat pun marah kepada Nabi, kepada badui tadi. Nabi halang. Tengok macam mana sikap ya, kalau seorang itu berhadapan dengan sesuatu untuk diselesaikan dengan emosi atau dengan akal fikiran. Dua-dua tak boleh berjalan. Kalau mendahulukan akal, emosi kena tenang. Kalau mendahulukan emosi, akal tak boleh berpikir waras. Sahabat marah, Nabi tenangkan, tunggu sekejap. Kemudian Nabi beri pemberian kepada si badui tadi. Katanya, cukup ke aku beri? Katanya, tak cukup, sikit pemberian ini. Jom ikut aku, pergi ke rumah. Dihantarkan. Diberi oleh Nabi sampai dia puas hati. Lepas itu kata baginda Rasulullah, kamu sudah puas hati, sekarang bagi tahu kepada teman-teman aku yang tadi mereka itu melihat cara kamu tak betul, bagi tahu kepada mereka kalau kamu sudah puas hati. Dia bagi tahu. Tadi aku datang kemari dalam keadaan aku tak suka kepada orang ini. Sekarang dengan perbuatan orang ini, yakni Rasulullah dah beri kepada aku jadi suka kepada dia. Dan aku ridha. Yakni menerimalah apa yang dikatakan oleh Nabi SAW. Falhasil, badui itu pergi. Kata Nabi, perumpamaan saya dengan badui ini, umpama orang yang punya onta, ontanya tengah mengamuk. Setiap kali orang datang ingin menenangkan onta, onta makin mengamuk. Sehingga yang datang itu orang tuan punya onta, yang tahu cara menenangkan onta. Dia ambil makanan yang biasa dikenali oleh onta untuk dimakan, diambil makanan itu karena dengan cara itu onta akan tenang. Tak mengamuk. Didekatkan, onta nampak kepada tuan punya onta dengan membawa makanan, makanan dimakan, onta tenang, tuan punya onta naik onta jalan. Ontanya selamat, tuan punya onta selamat, orang-orang di sekeliling tadi yang nak menenangkan onta pun juga selamat. Kata Nabi, kalau aku biarkan kamu mengambil tindakan kepada badui tadi dengan dasar emosi, karena badui tadi memang dia kurang ajar. Tarik meminta dengan cara kasar, tarik selendang Nabi. Caranya pun dengan cara yang tidak sopan. Ketika berhadapan dengan keadaan seperti ini kan problem, ini kan masalah yang perlu diselesaikan, perlu dihentikan. Cara menghentikan masalah itu adalah perlu menggunakan akal, bukan menggunakan emosi. Pada saat itu Nabi mengatakan, kalau aku biarkan kamu mengambil tindakan kepada si lelaki badui tadi dengan cara kasar, kalau sampai kamu membunuh kepada dia, dia masuk neraka. Siapa masuk neraka? Badui tadi. Yang binasa siapa? Badui yang nak dikasih betul akhlaknya tu boleh dia terjerumus ke dalam neraka karena perbuatan tidak sopannya, karena kurang hajarnya. Kita berhadapan dengan masalah, nak halau orang masuk neraka atau diperbetulkan perbuatannya supaya dia sedar baik dan masuk syurga. Apatah lagi kalau nak diselesaikan masalah itu masalah yang terkait dengan orang yang kita sayang. Masalah dengan istri, masalah dengan suami, masalah dengan anak, masalah dengan orang tua, masalah adik-beradik. Mana ada orang lebih rapat dengan kita selain daripada mereka yang disebutkan. Dengan demikian, penyelesaian masalah antara keluarga lebih diutamakan
penyelesaian yang lebih membawa kerukunan keluarga berbandingkan kepada masalah kalau disikapi dengan emosi, hubungan keluarga akan makin keruh, makin runtuh, makin jauh, makin problem. Terpulang kepada seseorang yang nak selesaikan masalah itu dengan marah, emosi, atau dengan akal fikiran yang dengan mengedepikan marah dan emosi. Ya, mungkin berat. Faham dong? Walihada kata Zaid ibn Sa'nah, katanya aku dapati sifat Nabi akhir zaman, yakni Rasulullah. Katanya an yasbiqa jahlahu hilmuhu. Sifat santunnya, sifat kuat tahan marahnya lebih kuat daripada sikap jahilnya. Tidak dibikin dia untuk marah, melainkan dia bertambah sabar dan santun. Faham dong? Hadza berkenaan dengan sikap mendahulukan akal dalam menyelesaikan masalah. Baginda adalah orang yang paling kuat mengawal emosi dan lebih mendahulukan akal fikiran dalam menyelesaikan masalah. Seorang lelaki datang minta izin untuk berzina. Sahabat marah. Kata Nabi, tunggu dulu sekejap, jangan marah-marah. Jangan suka marah. Tak baik, tak elok. Marah itu disifatkan oleh Nabi macam api. Sebab apa? Katanya marah itu daripada syaitan. Syaitan itu dicipta daripada api. Maka barang siapa yang marah, hendaklah dia berwudu karena api akan padam dengan air. Faham dong? Kata baginda Rasul, panggil anak muda itu. Ditanya oleh Nabi SAW, ini dialog akal. Berapa banyak kita berhadapan dengan situasi yang menguji kita punya emosi, yang kita perlu untuk menggunakan akal walaupun orang bikin kita marah. Sejak bila kita serahkan diri kita, ini akal pikiran kita, kesehatan kita, mental kita, emosi kita, mula bila kita serahkan kepada orang untuk menjadi mainan, orang bikin kita marah, kita marah. Orang bikin kita geram, kita geram. Memang. Faham tuh? Mula bila kita jadikan harga diri kita jadi mainan orang, dengan orang kurang hajar kepada kita, kita pun hantam juga dengan kurang ajar. Ya sama kita dengan dia. Faham tuh? Pak dipanggil anak muda itu. Kamu mahu orang lain berzina dengan ibu kamu? Katanya aku tak mau. Kata baginda Rasulullah, orang lain pun tak mau ibunya ada orang berzina dengannya. Orang perempuan kamu nak zina dengan dia itu mungkin ibu kepada orang lain. Kalau engkau tak mau, orang lain pun tak mau. Adakah kamu ridha kalau orang lain berzina dengan anak perempuan kamu, dengan adik perempuan kamu? Dia kata, aku tak mau, orang lain pun tak mau, kata Nabi SAW. Dialog, diajak dulu. Berbicara, berfikir dulu. Dah kalau akal fikiran diajak berfikir waras, tidak mau terima, nak guna laluan pintu mana untuk diterima daripada orang itu? Hanya satu laluan saja akal fikirannya. Ya kalau tak mau terima, Assalamualaikum. Apalagi nak diharapkan daripada dia, doa saja semoga Allah bagi hidayah kepada dia. Kalau sudah akal fikirannya tidak mahu menerima. Faham Tom? Ada berkenaan dengan sikap keluasan akal fikiran Rasulullah SAW. Di kota Mekah dahulu ada orang berselisih ketika bangun Kaabah, kemudian lubang untuk pintu peletakan Hajar Aswad itu kosong. Hajar Aswadnya ada di bawah. Maka semua kaum Quraisy berebut untuk dia yang layak untuk meletakkan Hajar Aswad. Karena mereka melihat masing-masing layak meletakkan, mereka berselisih satu dengan yang lain. Dan masing-masing sudah letakkan darah dalam mangkok macam tu. Kalau bukan kita punya family yang letakkan Hajar Aswad, akan berlaku pertumpahan darah. Macam sumpah lah. Maka pada ketika itu baginda Rasulullah SAW masuk ke Masjidil Haram saat mereka sedang berbincang. Katanya siapa saja yang masuk daripada pintu Ka'bah ini menuju ke Ka'bah, dialah yang berhak untuk meletakkan Hajar Aswad. Yang masuk adalah Rasulullah. Maka semua kabilah setuju. Okey, Nabi yang letakkan. Tak payah kita nak berlaku pertumpahan darah. Nabi ambil kain,
Dibentangkan kain itu, Hajar Aswad diletakkan di atas kain Nabi, panggil kabilah ini, panggil kabilah ini, panggil. Semua kabilah dipanggil. Pegang masing-masing daripada ujung selendang. Angkat sama-sama ini Hajar Aswad. Sampai dekat pada lubangnya, Nabi ambil itu hajar, letakkan dalam lubangnya. Masing-masing kabilah semuanya merasa memainkan peranan dalam peletakan Hajar Aswad melalui mengangkat Hajar Aswad daripada selendang baginda Rasulullah SAW. Siapa punya ide macam itu? Rasulullah SAW. Jadi menggunakan akal fikiran yang pada ketika itu meredam permusuhan. Masing-masing happy balik ke rumahnya. Tidak ada rasa jealous satu dengan yang lain. Farihada menggunakan akal fikiran yang waras akan membawa penyelesaian kepada setiap permasalahan. Di antara sikap baginda Rasulullah SAW, kecerdikannya dalam berfikir. Hatta di dalam peperangan pun juga, ketika berlaku peperangan di mana jumlah kaum muslimin sedikit dan jumlah kaum musyrikin ramai dalam peperangan Ahzab, Nabi mengatakan kepada salah seorang bernama Naim ibn Mas'ud al-Ashja'i. Dia baru masuk Islam. Katanya, Naim, engkau pergi ke tempat musuh dan adu domba antara mereka. Karena bila berhadapan dengan musuh dan kelemahan itu ada daripada dalaman, maka itu adalah satu peluang kuat bagi kita untuk memenangi peperangan. Tapi kalau musuh kekuatannya itu bersatu, maka cabarannya tidak ringan, tidak mudah. Untuk mengalahkan kekuatan musuh, diruntuhkan hubungan kesatuan di dalam tuh. Kata pepatah mengatakan, farriq tasud. Kau pecahkan mereka, kau akan berkuasa. Walihada ketika ada orang yang berkuasa di satu tempat, pecahkan yang kekuatan yang ada di tempat itu. Jadi berpuak-puak, jadi banyak parti, banyak golongan, maka yang lain akan memegang kekuasaan. Ada beberapa hal yang terkait dengan keluarbiasaan cara berfikirnya baginda Rasulullah SAW. Di antara keluasan berfikir baginda Rasulullah menggunakan akal fikirannya dengan menyikapi orang yang boleh mengundang kejahatan dan kemudaratan dengan sikap mudarah. Dengan sikap mudarah. Apa itu mudarah? Mengorbankan agama untuk mengelak kemudaratan terjadi. Atau mengorbankan keduniaan untuk menghindar keburukan berlaku. Itu mudarah. Baginda Rasulullah berjumpa dengan satu orang. Ini orang memang samseng. Tak ada orang yang selamat daripada kejahatannya. Hidupnya selalu kacau orang. Maka dia datang ke rumah baginda Rasulullah. Ketika Nabi tahu fulan ini datang, Nabi mengatakan ini orang teruk perangainya. Daripada keluarga orang ini, dia yang paling teruk. Kata Nabi. Nabi berkata demikian di hadapan Siti Aisyah. Tapi ketika Nabi keluar, sambut orang itu, sambut dengan hangat. Disambut senyum, walhasil dilayan elok oleh Nabi. Sampai selesai, Siti Aisyah bertanya, ya Rasulullah, tadi engkau kata kepada aku di dalam kalau seburuk-buruk keluarga daripada orang ini adalah orang ini. Yani orang ini adalah paling buruk di tengah-tengah keluarganya. Tapi engkau jumpa dengan dia, kau sambut dengan elong, kau layan. Kata Nabi mengatakan, wahai Aisyah, inna min syarrin nas man wada'ahu an-nas ittiqa'a fuhsyih. Seburuk-buruk orang itu adalah yang ditinggalkan oleh orang lain karena khawatir terkena kejahatan orang ini. Yani aku berbuat baik kepada dia, aku layan elok. Hanya semata-mata aku dan sahabat-sahabat aku terselamat daripada kerenah jahat orang ini. Kalau aku layan tak elok, dia buat benda tak elok pada aku dan pada orang lain. Ini hikmah
Yang diperlukan akal fikiran untuk berfikir agar supaya dapat berjaya mengelak kemudaratan. La ilaha illallah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, mudaratun nasi sadaqah. Mudaratun nasi sadaqah. Mengambil sikap mudarah, yakni menjaga diri daripada kejahatan orang dengan berlembut dengan orang itu, maka itu satu sedekah. Berlembut semata-mata khawatir terkena kejahatannya. Jumpa dengan seorang penguasa, zalim penguasa ini. Jumpa dengan penguasa yang zalim. Apa patut kita buat kalau berjumpa dengan penguasa yang zalim? Perlu sikap mudarah. Faham tum? Kalau datang kita sambut, kalau minta sesuatu kita penuhi, semata-mata untuk mengelak daripada kezaliman yang lebih besar daripada perbuatan penguasa yang zalim ini. Faham tum? Tentunya ada batasan-batasan tertentu yang diperbolehkan, dan sebaik-baiknya berhadapan dengan penguasa yang zalim adalah berkata kebenaran walaupun ianya pahit. Kalimatu haqqin inda sultanin jair, berkata yang benar kepada penguasa yang zalim. Hada berkenaan dengan beberapa hal yang terkait dengan kepandaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gal satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau seorang yang bijak dan memilih orang-orang yang bijak dan mendidik orang-orang supaya menjadi bijak. Baginda Rasulullah menghantarkan Zaid ibn Harithah supaya belajar bahasa orang-orang Yahudi. Zaid bin Thabit disuruh belajar bahasa orang-orang Yahudi. Apa tujuannya? Supaya tak kena tipu. Ta'allam lughatal qaum ta'man makrahum. Belajarlah kamu bahasa orang supaya kamu terselamat daripada penipuan mereka. Jadi supaya tidak mudah tertipu, dihantarkan Zaid ibn Thabit untuk belajar bahasa Ibrani. Supaya boleh berkomunikasi, berdialog dan tidak mudah ditipu oleh mereka. Baginda Rasulullah SAW juga menghantarkan duta yang pandai, sebab yakni untuk nak mengukur kebijakan pemimpin, tengok siapa yang dilantik oleh pemimpin tu. Kalau yang dilantik orang-orang bijak, pemimpinnya bijak. Kalau sebaliknya, sebaliknya. Kalau baginda Rasulullah menghantarkan salah seorang sahabat Nabi bernama Hatib bin Abi Balta'ah. Salah seorang sahabat Nabi yang hadir dalam peperangan Badar, namanya Hatib bin Abi Balta'ah. Sebagai duta menghantarkan surat daripada baginda Rasulullah mengajak kepada Raja Muqawqis di Mesir untuk memeluk Islam. Masa itu Raja Muqawqis berada di Iskandariyah, Alexandria. Maka dibawalah surat Rasulullah dan dibaca oleh Muqawqis. Setelah dibaca oleh Muqawqis, kemudian Muqawqis bertanya kepada Hatib bin Abi Balta'ah, "Akhbirni an sahibak, alaysa huwa nabi?" Kata Raja Muqawqis bertanya kepada Hatib bin Abi Balta'ah. Ini nak menguji, ini duta yang dihantar oleh Nabi bijak atau tidak. Ditanya kepada Hatib, "Teman kamu itu Nabi ke?" Katanya, "Bala huwa Rasulullah." Ya, dia adalah Rasulullah. Muqawqis tanya lagi, "Fama lahu haitsu kana hakadha lam yad'u ala qaumihi haitsu akhrajuhu min baladihi ila ghairiha?" Kalau dia betul Nabi, kenapa dia tak doakan kaumnya yang menyakiti kepada dia, yang menghalau, mengusir dia daripada negerinya sampai dia berhijrah ke negeri lain? Kenapa dia tak doa kepada Tuhannya? Kan doanya Nabi mustajab. Kenapa dia tak doa? Kata Muqawqis.
Kata Hatib bin Abi Balta'a menjawab, Fa-Isa ibn Maryam atashhad annahu Rasulullah. Mengenai Isa putra Maryam, adakah kamu wahai Raja Muqawqis bersaksi kalau dia adalah Rasulullah? Kata Raja Muqawqis, ya, dia Rasulullah. Kemudian kata Hatib bin Abi Balta'a, "Fama lahu haitsu akhadahu qaumuhu fa aradu sulbahu alla yakun da'a alaihim bi an yuhlikahumullah hatta rafa'ahu Allah ilaihi fi sama'id dunya." Kalau kamu bersaksi dia adalah Rasulullah, kenapa ketika kaumnya datang ingin menangkap dia dan meletakkan dalam salib katanya, kenapa dia tak doa juga kepada Tuhannya supaya membinasakan orang yang nak bunuh kepada dia sampai dia diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala pergi ke langit? Soalan dijawab dengan soalan. Katanya, ahsan anta hakim ja min indi hakim. Kamu memang bijak dan yang mengutus kamu pun juga sangat bijak. Katanya, hadhihi hadayah, ini hadiah. Ab'ath ma'aka ila Muhammad, aku beri hadiah ini pada Muhammad. Wa arsil ma'aka man yuballighuka ila ma'manik, aku akan hantarkan beberapa orang menemani engkau sampai engkau selamat, katanya. Qal fa ahda li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam thalatha jawarin minhunna Ummu Ibrahim ibnu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ukhra wahabaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Abi Jahm bin Hudzaifah al-Adawi wa ukhra wahabaha li Hasan bin Thabit wa arsal bi thiyabin ma'a tarfin min turfin. Falhasil, diberi hadiah oleh Raja Muqawqis kepada Rasulullah walaupun tidak beriman tapi mengakui kebijakan orang yang dihantar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan, dalam hal ini kecerdasan akal itu akan dilihat bila akal itu membawa kepada kebaikan. Kecerdasan akal itu akan dilihat bila akal membawa seseorang kepada meninggalkan keburukan. Maka itulah orang yang berakal. Selain daripada itu, dia hanya punya akal tapi tak guna akal. Fahimtum? Hada berkenaan dengan sifat baginda Rasulullah SAW pada akal fikirannya. Selain baginda Rasulullah mempunyai keluasan akal dalam berfikir, beliau adalah diberi kekuatan oleh Allah dengan wahyu. Sehingga tidak dilihat baginda Rasulullah ini pandai sehingga berhasil berdakwah hanya karena kepandaiannya. Baginda berhasil berdakwah ini bukan hanya berdasarkan dengan kepandaian, tetapi dengan wahyu dan taufik dari Allah. Kepandaian baginda Rasulullah adalah hebah yang Allah kasih kepada beliau. Karena tidak ada Nabi, melainkan dia memiliki sifat fatanah. Ya kan, sifat Nabi ini apa? Fatanah, fatanah cerdik. Tak ada Nabi yang tidak cerdik. Kita dengarkan azan sesaat sebelum diakhiri. Syafiq. Ada soalan daripada Facebook. Ada soalan daripada Facebook. Apa sih? Okey. Sekarang lah.
Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah اللهم نسألك العفو والعافية والمغفرة الدائمة صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين. Masya Allah, alhamdulillah. Selain daripada kekuatan akal baginda Rasulullah SAW, beliau diberi kekuatan pada tubuh badan. Kekuatan tubuh badan juga tidaklah hanya dilihat daripada kekuatan fisikal sahaja tanpa dilihat fungsi pada kekuatan tubuh badan itu sendiri. Seperti mana akal tadi adalah satu pemberian yang paling berharga kepada seorang insan, tetapi ianya tidak hanya dilihat kepada hanya seorang berakal sahaja, melainkan dilihat macam mana dia menggunakan akal fikirannya. Sama dengan juga pemberian kekuatan pada tubuh badan. Bila orang diberi akal tak digunakan kepada fungsi akal yang sebenar, maka dia adalah orang yang tak menggunakan akal fikiran walaupun ada akal. Sama juga orang diberi kekuatan tubuh badan, bila tidak digunakan kekuatan kepada tujuan yang Allah beri pada kekuatan tubuh badan, maka dia orang yang kuat tetapi tidak menggunakan kekuatannya. Tidak ada guna pada kekuatan kalau tidak diguna. Fahim tu melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah minal mu'minil dhaif. Mukmin yang kuat lebih disenangi oleh Allah dan lebih baik di sisi Allah berbandingkan mukmin yang dhaif. Walaupun kedua-duanya adalah baik di sisi Allah karena imannya. Tetapi yang membezakan adalah orang beriman menggunakan iman, orang beriman menggunakan kekuatannya untuk ibadah dengan orang beriman yang tidak menggunakan kekuatannya untuk ibadah. Maka dalam hal ini kekuatan pada tubuh badan bergantung kepada penggunaannya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang yang kuat tubuh badannya. Namun ketika dicabar oleh Rukanah, ada Rukanah ini seorang yang champion dalam bergusti. Dahulu di antara sukan yang ada pada ketika itu, selain daripada memanah, selain daripada berkuda, selain daripada berlari, selain daripada berpedang, dan juga termasuk di sini adalah bergusti. Salah seorang yang champion pada ketika itu seorang bernama Rukanah. Katanya mengatakan kepada Rasulullah, kalau kamu boleh kalahkan aku masuk Islam. Ketika dicabar begitu oleh baginda Rasulullah, maka Nabi lawan dia. Dalam hal ini Nabi menggunakan kekuatannya melawan kepada Rukanah, bukan nak tunjuk kuat. Tetapi motifnya adalah untuk memenuhi apa yang dicabar oleh Rukanah itu kepada Rasulullah. Kalau kalah Rukanah dan Nabi menang, maka Rukanah akan memeluk Islam. Maka dikisahkan sendiri oleh Rukanah di sini. Ketika berhadapan dengan Rasulullah, fasara'ahu, yakni dilawan oleh Nabi, dijatuhkan dalam sekelip mata. Rukanah tak percaya kalau dirinya sudah berada di atas tanah, yakni sudah jatuh terlentang. Maka kata Rukanah, sekali lagi, yakni aku nak berlawan sekali lagi. Dilawan sekali lagi oleh Nabi. Jatuh sekali yang kedua, sampai kali yang ketiga. Jatuh sekali lagi, maka Rukanah mengatakan, hadza sihrun lam ara mithla hadza sihran qat. Kau punya sihir ini luar biasa, aku tak pernah tengok sihir sehebat sihir engkau. Yani tak percaya dirinya kalah. Dalam satu riwayat yang lain dikatakan Rukanah memeluk agama Islam. Falhasil di sini adalah Nabi menggunakan kekuatannya untuk kebaikan. Walihada ketika ada seorang lelaki keluar daripada rumahnya, seorang lelaki itu kuat tubuh badannya. Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, andailah lelaki ini menggunakan kekuatannya untuk jihad di jalan Allah. Nabi bersabda, lelaki ini kalau keluar daripada rumahnya mencari rezeki, maka dia fisabilillah. Kalau rezeki yang dicarinya, tujuannya untuk memenuhi keperluan dirinya sendiri. Supaya tak jadi beban kepada orang. Maka dia fisabilillah.
Kalau dia mencari rezeki untuk memenuhi keperluan keluarganya dan anaknya yang masih kecil, maka dia fisabilillah. Kalau dia keluar daripada rumahnya mencari rezeki untuk memenuhi keperluan orang tuanya yang memerlukan bantuan, maka dia fisabilillah. Tapi kalau dia keluar daripada rumahnya hanya untuk berbangga-bangga cari keduniaan, maka dia fisabilillah syaitan, jalannya syaitan. Sama-sama menggunakan kekuatan. Hanya pada apa kekuatan itu digunakan. Seorang lelaki datang meminta-minta kepada para sahabat dan waktu itu ada baginda Rasulullah. Tubuh badannya masih sehat. Maka Nabi panggil lelaki itu. Katanya, ada apa di rumah kamu, barang yang boleh kamu jual? Katanya ada alas dan juga ada mangkok, diambil dijual. Sebahagian daripada hasil pembelian itu ada 4 dirham, 2 suruh beli keperluan makanan untuk keluarganya, 2 dirham untuk beli kapak dan beli tali untuk mengikat kayu. Kata Nabi, gunakan ini pemotong kayu, kamu potong kayu, kamu jual, dan 15 hari kau jangan jumpa dengan aku. Lelaki tadi pun ikut apa yang dikatakan oleh Nabi. Dia pergi beli kapak, beli potong kayu, jual kayu, 15 hari jumpa dengan baginda Rasulullah dengan membawa 15 dirham. Kata Nabi, engkau bekerja dengan memotong kayu, lalu kamu ikat dan kamu pikul, lalu kamu jual, lebih baik berbandingkan kamu meminta-minta pada orang yang terkadang diberi, yang terkadang tidak. So di sini fokus kepada kekuatan pada tubuh badan digunakan untuk kebaikan. Alangkah baiknya kalau kekuatan tubuh badan ini digunakan untuk beribadah, untuk tolong orang, untuk bersilaturahim, keluar daripada rumah untuk berbuat kebaikan. Wahakala berbandingkan menggunakan tubuh badan itu untuk hal-hal yang mengundang dosa. Dengan begitu termasuk daripada kufur nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita sehat walafiat, jasmani dan rohani. Diberikan kekuatan tubuh badan dan digunakan untuk hal-hal yang bermanfaat. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kebijakan pada akal fikiran kita untuk dapat kita gunakan sebaik-baiknya untuk mendatangkan manfaat untuk diri sendiri dan untuk orang lain. Dan moga-moga Allah berikan kekuatan kepada kita pada akal untuk tidak dikalahkan oleh emosi. Dan moga-moga Allah jadikan akal membimbing emosi dan bukan emosi yang menutupi fungsi akal. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ada soalan di sini dihantarkan katanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa hukum seorang istri mencuri informasi daripada handphone suami? Dia asas dalam kehidupan rumah tangga ini adalah as-siqah, kepercayaan. Dan perlu disedari bahwa di dalam ikatan perkahwinan itu akad untuk saling memahami bukan saling memiliki. Bila konsep pada pernikahan itu bertukar daripada akad untuk saling melengkapi, bertukar kepada saling memiliki, di sini akan menjadi satu permasalahan besar karena cara memahaminya sudah keliru. Engkau, aku punya, tak boleh yang lain. Bukan macam itu memahami dalam perhubungan antara suami dengan istri. Bila siqah kepercayaan itu wujud, antara suami dengan istri, itulah yang menjadi pengharmoni dalam kehidupan. Kita nak tengok keharmonian dalam hidup ni, jangan tengok filem Korea. Jangan tengok filem-filem yang romantik apa semua. Skripnya dah macam tu. Coba tengok kehidupannya sebenarnya mereka. Faham tu? Jadi orang yang ingin hidup harmoni di rumah tangga,
Kita yang kena create itu harmoni. Jangan ambil kopi daripada film. As-siqah, kepercayaan itu, menanamkan kepercayaan satu kepada yang lain adalah dasar utama yang dapat mengharmonikan kehidupan rumah tangga. Kalau tidak ada kepercayaan, fantadhiris sa'ah. Tunggu kehancurannya kalau tidak ada kepercayaan. Mungkin ada orang mengatakan, iyalah saya tak mau istri saya berbuat curang, saya tak mau suami saya berbuat curang, maka saya kena mesti tahu selok belok termasuk daripada handphonenya. Syuf, kita di dalam beberapa panduan yang ada dalam syariat ini kan, ada hal-hal yang namanya privacy antara suami dengan istri, walaupun tidak ada something yang menyalahi hak atau melangkahi hak satu kepada yang lain. Contohnya, ketika ada seorang wanita, seorang istri datang kepada Rasulullah dan mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya ini terkadang ada dalam suatu keadaan yang saya tidak ingin dilihat oleh suami saya. Jadi ini berbicara tentang seorang suami masuk balik ke rumahnya perlu minta izin atau tidak? Pada dasarnya, suami tak perlu minta izin masuk ke rumahnya sendiri karena istrinya adalah halal kepadanya dalam keadaan apapun juga. Maka syariat mensyariatkan minta izin supaya mata ini tidak melihat aurat orang. Innama ju'ala al-isti'dan min ajlil basar, kata Nabi. Disyariatkan minta izin masuk rumah itu supaya pandangan ini tak salah tengok. Jangan sampai tengok aurat orang. Tapi kalau suami istri, kan hubungannya beza dengan dengan orang lain. Jadi, oleh karena meminta izin itu untuk menjaga pandangan, maka seorang suami masuk ke rumah istrinya tidak perlu meminta izin karena keadaan si istri halal bagi suaminya. Hanya bila suami itu pergi bermusafir agak lama, lalu ingin balik, hendaklah dia minta izin. Maksud minta izin memberitahu dulu kepada istrinya kalau dia akan balik supaya dapat dipersiapkan oleh si istri persiapan-persiapan untuk menyambut kedatangan suaminya seperti disabdakan oleh Rasulullah SAW, janganlah kamu datang, yakni daripada musafir di waktu malam, yatakhawwanuhum, ingin mencari-cari kesalahan daripada engkau punya orang rumah, yakni jangan cari kesalahan kepada orang rumah dengan datang mengejut. Zaman sekarang kita surprise katanya. Surprise bertentangan dengan adab. So kita pilih surprise atau adab Nabi SAW. Kenapa ya Rasulullah orang kalau daripada musafir jauh ingin balik bagi tahu kepada orang rumahnya supaya ada persiapan. Tentunya berbeza ketika istri dengan ketiadaan suami sekian lama. Berbeza ketika suaminya akan datang, tentunya dia akan mempersiapkan dirinya. Falhasil di sini adalah seorang sahabat Nabi, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, ketika dikeluhkan oleh istrinya, ya Rasulullah, saya ini terkadang ada dalam satu keadaan yang saya tak ingin tengok oleh sesiapapun juga. Adakah boleh seorang suami itu kalau masuk ke rumah istrinya minta izin juga? Maka Nabi isyaratkan untuk minta izin juga. Walaupun masuk ke rumah istrinya, cuma perbezaannya adalah minta izinnya suami balik ke rumah istri berbeza dengan izinnya orang lain datang ke rumah orang. Orang lain datang ke rumah orang, izinnya wajib. Jangan nyelonong terus masuk dalam rumah orang. Tapi kalau rumah sendiri, bagi suami masuk ke rumah sendiri, maka tidak wajib, tapi sunnah untuk meminta izin. Apa tujuannya? Agar supaya hal yang privacy tidak dilihat oleh suaminya dalam keadaan yang tidak disenangi. Mungkin dia istrinya masih dalam keadaan
tidak kemas atau masih dalam keadaan yang walhasil ya hal privasi masing-masing karena adalah. Hal yang pertama. Satu hari baginda Rasulullah pada malam nisfu Sya'ban berada di rumah Siti Aisyah. Nabi keluar senyap-senyap. Siti Aisyah sedar, ini pergi rumah sebelah sana nih. Diikuti oleh Siti Aisyah. Ternyata Nabi pergi ke kubur Baqi. Dia berdoa malam nisfu Sya'ban. Nabi dengar suara di belakang. Ternyata ada hitam-hitam. Dihampiri oleh Nabi. Dia lari. Sampai masuk rumah, Siti Aisyah pura-pura tidur. Tadi bayangan hitam itu kamu ke? Katanya Nabi SAW. Kau pikir aku pergi ke tempat istri aku yang lain ke? Sutajassus. Dia jaga tepi kain. Mengintai. Orang bila sudah sampai tergelincir kepada mengintai, kepada orang yang paling rapat dan paling dekat dengannya, istrinya atau suaminya. Kalaupun dia nak tengok handphonenya contohnya, dia tengok dah. Betul lah, tak ada apa-apa. Handphone yang sudah dicek, tuan punya handphone itu dah kecil hati kepada orang itu, pada istrinya. Kepada istrinya atau kepada suaminya. Tak percaya. Tidak meletakkan kepercayaan, hatta benar di handphonenya tak ada apa. Tapi orang tuan punya handphone itu akan kecil hati karena tidak diletakkan kepercayaan kepadanya. Dan untuk nak mengembalikan letak kepercayaan memerlukan masa yang cukup panjang. Dah kalau luka dalam hati dan hilang rasa hormat dan kasih sayang kepada orang yang curiga kepada dirinya, Allah. Banyak kes yang berlaku dan diceritakan keruntuhan rumah tangga disebabkan oleh kerana tajassus, mengintai handphone pasangan. Allah berfirman dalam Al-Quran, wala tajassasu. Kau jangan mengintai. Bila orang mengintai, bila ada buruk sangka. Jangan-jangan dia pergi. Zaman sekarang pun juga tak tahulah itu ada apa dekat. Ini kata orang sih, kata orang bukan saya. Dia boleh letakkan dalam handphonenya itu kemana dia pergi dia. Dia ada macam Google Map. Dia boleh tahu. Dia pergi sini dia. Dia tak. Lesh. Kenapa sampai sedemikian nak dipantau, nak dikontrol? Tak cukup kepercayaan, selebihnya kita tawakal kepada Allah. Jaga. Ya, perlu kita ingatkan kepada pasangan yang kita risau, mungkin curiga, mungkin khawatir. Ingatkan, takut pada Allah. Jangan kau buat benda yang Allah murka. Macam itu seorang istri mengatakan kepada suaminya nak pergi kerja. Katanya, wahai fulan, engkau cari rezeki yang halal. Bawa kepada kami. Sesungguhnya kami lebih rela hidup lapar berbandingkan kamu bawa rezeki yang haram, yang mana kami akan juga merasakan pedihnya adab api neraka. Baik lapar di dunia daripada adab api neraka dengan sumber rezeki yang haram. Suaminya diingatkan. Tetapi kalau sudah sampai kepada peringkat tidak percaya, inilah yang dirisaukan antara pasangan suami dengan istri. Wallahu alam. Ini berkenaan dengan soalan. Saya ingat dapat Facebook ni kan. Doa syifa untuk Rubia binti Husain, Airina binti Johari, Benyamin Bahruddin, Muhammad Daniel bin Bahruddin, Adam Bahruddin, Patricia binti Bahruddin, Wan Syahrul Syah. Dan siapa tadi dia? Allahumma rabbana sadhib anna wa anhum al-bas, yashfi anta syafi wa afi anta al-muafi. La shifa illa shifa'u shifaan la yughadiru saqaman wa la alaman. Wa anna Allah yashfi Sayyid Faisal al-Hadi wa Najib Azim wa Sayyid Ali Ridha. Allahumma shfi shifaan ajilan shifaan la yughadiru saqaman wa la alaman. Allahumma rabbana sadhib anna wa anhum al-bas. اشفي انت الشافي وعافي انت المعافي لا شفاء الا شفاء شفاء لا يغادر سقما ولا الما. يبارك في الحاضر في المسلمين والمسلمات
الذين حضروا في هذه الجلسة البردة للإمام البوصيري، أن الله سبحانه وتعالى يحققنا محبة الحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم، وحسن التأسي والاقتداء به صلى الله عليه وسلم، وارزقنا معيته في الدنيا والبرزخ والآخرة يا أرحم الراحمين، والتخلق بأخلاقه، وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا الاتباع له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. على هذا النية كل صالح شمال الآخرة والآخرة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.